Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Ийгилик этпеген аьдем аьдем тувыл» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Сав заманда бу йигит ялганлык пан давласкан, сонъында дей дав биткен, йигит оьлген сав ялган. Ялал коьрип ардынъ, еткен емис сувынъды, йигит атынъ ойнатып, шыкпас сени куварга. Йигит коьрде ятыр деп, ваьре коркаш суьйинме, кынжалы ман боьтебек коьрде тувыл, уьйинде. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Улмамбет Кожаназаровтынъ «Танъ атты» деген ятлавын. Коьгерди эм кызгылт болды куьнтувар, тав басына куьн туьседи савлесин. Ийилдилер бир-бирине бутаклар, япыраклар уяндылар елесип. Шыр торгайым конды барып терекке, шыр-шыр этти, кагып эки канатты. Сонъгы юлдыз тайды коьзден эрекке, ерге ярык мол яйылды, танъ атты. Сенсинъ меним куьним, ой да, орай да, ой. Тек шуваклар болган, ой да, орай да, ой. Сенсинъ меним туьним, ой да, орай да, ой. Тек юлдызлар болган, ой да, орай да, ой. Сенсинъ меним бавым, ой да, орай да, ой. Елтип емис берген, ой да, орай да, ой. Сенсинъ меним тавым, ой да, орай да, ой. Юректи кунак эткен, ой да, орай да, ой. Сенсинъ меним ерим, ой да, орай да, ой. Коькте канат каккан, ой да, орай да, ой. Сенсинъ меним кырым, ой да, орай да, ой. Мол шешекей аткан, ой да, орай да, ой. Сенсинъ мага ярык, ой да, орай да, ой. Янымды яйнаткан, ой да, орай да, ой. Сенсинъ мага яслык, ой да, орай да, ой. Канымды кайнаткан, ой да, орай да, ой. Сенсинъ мага юлдыз, ой да, орай да, ой. Алдыга бармага, ой да, орай да, ой. Сенсинъ мага кобыз, ой да, орай да, ой. Коьнъилди ашпага, ой да, орай да, ой. Сенсинъ меним авам, ой да, орай да, ой. Онсыз яшав болмас, ой да, орай да, ой. Эм сенсинъ от ягам, ой да, орай да, ой. Онсыз йылув болмас, ой да, орай да, ой. Эм сенсинъ от ягам, ой да, орай да, ой. Онсыз йылув болмас, ой да, орай да, ой. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Анварбек Култаевтинъ «Ногай йыравлардынъ атасы» деген макаласыннан бир уьзикти. Бизим бурынгы атаклы йыравлардынъ арасында Сыбыра Шоьпбас улынынъ аты кенъ белгили. Халк арасында ога Эдиге йырын шыгарган деп те айтадылар. Тарихте Сыбыра 14-нши юзйыллыкта тувган деп коьрсетилинеди. Тек онынъ тувганы эм оьлгени куьни белгисиз демеге керек. Йыравдынъ бизим заманларга дейим еткен соьз оьнерине коьре, биз ол коьп коьрген, дуныяда билген аьдем болганын сеземиз. Шал-Кийиз Тиленши улынынъ ога ногай йыравлардынъ атасы деп айтканы да бизге коьп затлардынъ акында билдиреди. Сыбыра йырав картлыгыннан кавдыраганнан себеп оны ямагат суьйген эм сыйлап фаэтон ман юргискенлер. Ногай эпосы баска халклардынъ арасында кенъ яйылганнан себеп, Сыбырадынъ аты башкирлерге, татарларга, казакларга, каракалпакларга, оьзбеклерге, кыргызларга арасында да белгили болып калады. Биз бу куьнлерде де уьйкен оьктемлик пен толгав айткан, тогыз ханды туьзеткен Сыбырады орта оьмирлердеги ногай шайырлардынъ сыйлы тоьрин алган йырав деп санап келемиз. Неге десе, онынъ данъкы оьмирлерди оьтип, сосы куьнлерге де еткенине оьзимиз шаат болып турмыз. Сосы атаклы йырав, ногайдынъ соьз оьнершиси, шаирликтинъ шынты устасы экени онынъ язып калдырган аьлемет толгавлары ашык коьрсетедилер. Йыравдынъ атасынынъ аты да уьйкен кызыксынувлыкты тувдырады. Шоьлбас. Белгисинше, шоьп деген соьз биринши коьгелен деген маьнеди билдиреди. Аьдетинше, халкымызда язлык вакытта ер коьгерип басласа, шоьп тувды дейтаган болганлар. Белки, оны атасы да ногайлар арасында оьзининъ кайдай да бир касиети эм оьнери мен белгили аьдем болган болар деп ойлаймыз. Суьйтип, эгер шаир 14-нши оьмирде тувган болса, ога 600 йыл толады. Аьлбетте, тувра этип сол куьнди билмесек те, биз онынъ тувганын бизим халкымызда болган эске алмага керекпиз. Ол сол затка тийисли болады. Уьйрик шапса, бек шабар, шабылган аттан тер шыгар, ак мамыкта боьз шыгар, эрден акыллы соьз шыгар. 180 яшаган, атанънынъ оьтпегин ашаган, ягы суьеги каксаган, азув тиси босаган, ак йибек пен байлаган бир алжыган картыман. Айтар эдим, коьнъил тынмас, куры оьленде дам болмас, куры суьекте май болмас, хан тынълагандай соьз болмас. Мен йыравман, йыравман, шоьп басында кыравман, хан касында тоьремен, ханга кенъес беремен, бий касында бийикпен, эл ишинде йыйыкпан. Шоьлде юрген кийикпен, коьл бар ерде суьйрекпен, кус бар ерде канатпан, куьш бар ерде куватпан, оьтирик соьзден йыракпан. Коьп ханларды мен коьрдим, элин, халкын йылаткан, карагай саплы ай майза баьтирлерди кувлаткан. Доналар айткан асыл соьз элди авызыннан караткан, сарыф ай аткан сансыз ок коьп халкты йылаткан. Эй, хан ием, хан ием, кулагынъды сал, ием. Талаган-ав бизлерди сансыз дуныя мал, ием. Канды коьрсе калтырар кыргы кустынъ баласы. Танъды коьрсе шарк урар буьлбил кустынъ баласы. Онынъ ярасы битсе де, битпес соьздинъ ярасы. Коьп ойланып соьйлеген соьзинънинъ болар ырасы. Курман болды душпанга коьп ногайлардынъ баласы. Коьзлеримнинъ карасы, ер етпесе эш сага, коьлинъ тур алдынъда, эл етпесе эш сага, элинъ тур алдынъда. Кыргы болып кутырып, карыскыр этин куьсеме, туйгын болып кутырып, туьлки этин куьсеме. Тентек ханды эл суьймес, давалы ерге коьз тиймес. Канлы коьйлек кийилмес, туткын халкынъ суьйилмес. Коьнъилинъ калай суьйсе де, душпанынъа ийилмес. Баалы йолдаслар, соьле тынъладынъыз Анварбек Култаевтинъ «Ногай йыравлардынъ атасы» деген макаласыннан бир уьзикти. этесинъ, тувган эр. Эметаган балага бармас суьттен артык ас, баска элдинъ алтыны тасынъа да тенъ болмас. Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Сага кайгы келгенде, коркып кашсам тасага, кайдай бет пен карарман, айташ, юртым, мен сага? Не дермен деп айтарман суьтин берген анамга, не дермен деп айтарман мага сенген атамга? Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Эй, тувган элим, тувган элим, ногай эл. Тувган элин корлатып коьрип йигит уьнар ма? Эгер еринъ тапталса, оннан корлык болар ма? Сенинъ уьшин, тувган эл, кара малды этермен, керек ерде ярганып, янган отка кирермен. «Машук» Керуьв Кавказ яс ялка форумынынъ пресс-орталыгы билдиреди. «Машук» 2020-ншы Керуьв Кавказ яс ялка онлайн форумынынъ алдында билимлендируьв программадынъ етекшиси Олег Ляшко амалламадынъ уйгынлавы эм быйыл яс аьдемлерди саклайтаган янъылыклар акында оьз ойлары ман боьлисти. Куьн яхшы болсын, Олег. Бас дегенде, баьрисин де тынышландыратаган соравды бергим келеди. Билимлендируьв программа аьвелдеги кебинде сакланаякпа? Лекциялар, дискуссиялар уьшин майданлар, оьзлик оьрленив бойынша дерислер уйгынланаякпа? Куьн яхшы болсын, ийги сорав, сав болынъыз. Бу йол баьри зат та баскаша болаяк. Неге десенъиз, форум онлайн кебинде озаяк. Аьлбетте, лекциялар уйгынлаяклар, и куьплердинъ модераторлары ман практикалык куллык уйгынлаяк. Коьбинше аьлде билимлендируьв программадынъ бас блогы эки кесекке боьлинеек. Биринши кесек — уьйкен лекциялар, материаллар. Олар форумнынъ биринши кезуьвининъ биринши доьрт куьнининъ бойында озаяклар. Интернет бизге лекторлардынъ аудиториясын айлак уьйкен этпеге амал береди. Эгер соьйлев, мысал уьшин, экология темасын коьлем аьдем сайлап олтырса, олар баьриси сол лекцияды тынъламага амал табаяклар. Экинши кесек — кишкей куьплерде практикалык куллык. Олардынъ аьр бириси де оьз тематикасы болаяк. Эм катнасувшылар оларды боьтен де бек кызыксындыраяклар. Форумнынъ басшылыгы пресс-конференцияды озгарады. Баьри де куллыкларын форумда ойын кепте уйгынламага амаллайды. Булайда аьр бир катнасувдынъ белгилевинше эсапка алып тураягы эм сол зат цифрага профилинде белгиленеги акында соьз барады. Аьр бир катнасув программа неше процентке толтырганын коьрип тураяк. Сол зат ойынга усайды. береди. Профильди оьрлендирген сайын бонуслар аласынъ. Быйыл билимлендируьв программада кайдай туьрленислер болаяклар? Аьлиги заманда спикерлердинъ тоспарлы сайлав барады. Быйыл биз аьвелде бизге 3-4 куьнге келе алмаган спикерлерди де шакырмага боламыз. Баалы йолдаслар, соьлесиз тынъладынъыз «Машук» Керуьв Кавказ яс явка форум пресс орталыгынынъ билдиргенин. Йырлаш десенъ, йырлар эдим, домбырам шеги уьзилген. Айтшы десенъ, айтар эдим, соьзим дерти бузылган. Айтшы десенъ, айтар эдим, соьзим дерти бузылган. Ерен айгыр ерлер эдим, ювен бавым кесилген. Асыретке сорар эдим, сакалсызда акыл йок. Асыретке сорар эдим, сакалсызда акыл йок. Биелейин бийир эдим, биелерим сойылган. Тартып туье сояр эдим, янтак кара ызда йок. Тартып туье сояр эдим, янтак кара ызда йок. Ак кийизди тоьсер эдим, заман етип тоздырган. Ортекемди шертер эдим, кынар йибим уьзилген. Ортекемди шертер эдим, кынар йибим уьзилген. Катламамды ясар эдим, тандыр соьнген тезек йок. Даваз алып йырлар эдим, ярлы тилим байланган. ярлы тилим байланган. Алай янынъ саклар эдим, 40 баьтирим кырылган. Сербет сувды куяр эдим Эдил, узак Яйык йол. Сербет сувды куяр эдим Эдил, узак Яйык йол. Кел олтырып сары шайдынъ саркын сага ишейик. Кел олтырып сары шайдынъ саркын сага ишейик. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.